Les hommages pleuvent depuis l'annonce de la mort du chanteur Tonton David, décédé ce mardi 16 février. Ophélie Winter, plutôt discrète sur les réseaux sociaux, a tenu, elle aussi, à saluer la mémoire de l'une des figures du reggae français, chacun son chemin. Elle a posté, ce mercredi 17 février, sur son compte Instagram, une photo du chanteur avec pour légende, « Je n'arrive pas à le croire mon ami ». A-t-elle commencé son message, « Merci pour ta bonne humeur, ton talent, ta gentillesse et ta simplicité ». L'Indien a quitté la ville et elle pleure son départ, a conclu l'interprète de Dieu m'a donné la foi en faisant référence au film Un Indien dans la ville sorti en 1994 qui avait utilisé l'une des chansons les plus célèbres de Tonton David, Chacun son chemin, en bande originale. Le chanteur, de son vrai nom David Gramont, est, en effet, décédé la veille à l'âge de 53 ans, ont annoncé son ancien manager et un de ses enfants à l'agence France Presse, AFP. Il serait mort des suites d'un AVC survenu à la descente d'un train, une information qui n'a pas été confirmée par les proches de l'interprète de Peuple du Monde. Ce sont les chanteurs Pierre-Paul Jacques et Nutty qui avaient annoncé la triste nouvelle sur Instagram. Je suis dévasté. Je viens d'apprendre que mon ami Tonton David est mort, avait ainsi déclaré Pierre-Paul Jacques dans une vidéo. Nutty, lui, avait posté un montage photo avec pour légendaire. I.P. mon ami. Sur Twitter, l'acteur Omar Sy a également rendu hommage à Tonton David, en écrivant que Tonton David repose en paix. Le blues des racailles, peuple du monde, toute mon enfance. Princesse Erika s'est également emparée de son compte Twitter pour poster la chanson Est-ce qu'il y a quelqu'un? Un morceau qu'elle avait interprété avec Tonton David, suivi d'une photo d'elle et du chanteur avec pour légende Repose-toi mon ami.